2020. A House Maker Regional Producer Body Member. Acholi Extinct Culture TV wapwoyo jo ducu ma tye ka subscribe i YouTube channel ma mwa mito pur tin wamito kelowu payo tak tak eni dong kadi kipayo gire mwono mwono tutwal ento jo ma dong odong ma gingeyo payo kodi jami pud nok so an awaco ni muzee timo jami madwong jami mamwonya en tye ka payo tak tak en kit ma watye ka neno. Ci wamito kong en okonywa ki kit jami tic ma en tiyo kwede ki dong yen ma en tye ka tic kwede me payo tok tok-ki ki gwok gin mukene ka tye wan omyero wapwod. Kakare amito miyo ngec bot luneno ki luwiny lok i telebijon kabedo mo keken ka ma in itye iye nge ni Lubanga oketo dano i mot mapat dong mot bene kipoko lubo ki ngec en miyi ma lubo kit ma in itwero kwede ki mega ma an atwero ni en omiya mot me diro tic cing dong i kom diro tic cing en acako neno mapol ma kono yubo cal kono timo jamine pol in atye ka bayo totok ni aloyo totok dong tye ka lalo ki i kin piny an dong atimo totok dano gimito nyo gineno guneno totok gungeyo totok totok eni an apayo ki yen man tung tere eni man tung tere ka ma in iketo bedo iye ngo man tung wiye ka ma dano cibo iye aticgi ki ceng pwod pe otum mapwot tutwal totok tye wa ki koyo cwali man aye koyo koyo tiyo jami madwong con ma onongo pud mono pe gukelo jami tic mukene ni onongo gitiyo ki koyo ee koyo ma lake lac ki ma lake tidi ma lake tidi ne eni Alaka tidi-ni tye tic latin bit. Kiyubo ki i kom mukene waco ni kono nyonyo kono ayo kono mono dong ento kom koyo giyubo lake eni ma Lela eni. lela en obedo ah, nyonyo ma kigolo agola ki leb munu gilwongo ni aya. Aya ni con yam lela gigolo ki te poto me ka gilenyo gibuko abuka ka gibuko ci kati ka dong gicako tic kwede me teto palagi, tongi, koyogi. Koyo ka pe paco-ni pe dano ma tong, yubo bol pala, yubo totok, yubo pany. Ci man atye ki tic i kom yen ma gilwongo nyinge ni kijing. Acholi ngeyo kijing pi riine i lobo, dok kijing ka dong otal kit ma an atye ka tic kwede, atye ka tic mutwo mutalle. Jal ka in inongo kijing dong otal kiti eni ka ineno imwonne ka tic ki ata ci ibinongo ka lit. Kining kijing tic kwede tek. Omiyo man pe mito tic mo ma in irure iye, pe mito tic mit kom. Ticce ma gitiyo ni in itiyo mot, ma nga calo amito lindo wiye eni, en tero gi tek, tongo mot, cito kwede mot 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 mot. Pe imwomme ka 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 tic gi tek, ka imwomme ka tic gi tek, ibe welle pe itimo kit gin mo. Ki nying ki i cwali kany, en ki jing yen matek ma dong pe twere, payo totok, koi. Pe payo totok, ento en bene tye i kin yen matek. Oput tye i kin yen maber ma payo totok. Ki lucoro bene tye i kin yen mogo ma romo payo totok, ento lucoro pe kwot. Calo kijing, beyo kwot, ki jami mukene. Calo oputgi, meno jo ma gipayo pac maber giromo kelo totok maber ki jing ka opayo kadi wa adomo me moo eni nyo wegi in dong inongo ci in ineno gin ni oke jami dong beco kany atika tika ma ki jing eni iromo tic i kom ki jing kany itero cawa malac ki jing pe ngato bot in ni En romo payo ki jing oyotoyot ki jing pe pano oyotoyot ki jing ticce tek dok tiyo tiyo tic mabeco ne man ni eni man pany ma kijingo aye opayo pany eni ka in ineno obedi tero mere lwak mwaka mapol ata man enoni iye ticce bene pud pe otum olil tutwal. Pany eni rii mwaka malac wa likwayo bene bino nongo ka cing bene kong wek in idil i mac kombeddi ni iobi pe obe wang man gipuro ki i te matafali ma gikelo iye lawang matafali ngwee wang mac kun kun yen mukene owang cing tek wek acweli yam obolo gicaro dok pien gijing mac bino royo kare Man en aye tic ma kijing tiyo, tye tic mapol ma kijing ka in inongo ma iyubo maber romo payo cal lee calo gin ma pud bimede ki nyuto yub pol jami mukene ma tiyo kwede ki in ibineno inongo ni kijing ticce tek mada. Dong i kare eni kiketo macalo jami tic dong onya Ibinongo ni atiyo ki koyo eni me payone ki dong tye pala koyo mogo ma an atiyo kwede man pa munu dong kilwongo ni cizel man pairing cizel konyo dong me rwako ka ma in inongo cing pe romo o iye maber tutwal-li tiyo kwede. Ki dong mortising cizel bene konyo bene ka ka ma in inongo ni ka imyero irok ma cing pe romo oyo maber nyo lak koyo pe romo donyo o kunu bene itiyo kede. Ento con gire koyo onongo payo oko weng pien romo lunyo lak koyo oko icomo i kom tira ka dok igoyo dude doki itiyo kede. Ento man eni dong pe alunyo koyo joni eni tye ka konyone me kaka tira dong. Ki dong man lajwa dong en. An ajwayo ki gin-ni egini wek gubed mapwot. Ka ineno kit ijwayogi madit-ti, ilubogi ni eni, man ijwayogi man ityeko, dok ilubogi man. Ka ijwayogi man ityeko, dong ilubogi man, man dong jwayo mapwot, ci dong iromo keto lajaja nyo Ilwongi cupa, en cupa guto, en ilwongo lajaja ki lebe cweri. Ka igobo dong kom mot. Gobone ko tek ko ba gobo ki jing pe tek. Dok ki jing ka itye ka payone ki nyonyo mabit egini, ma ipako koyogi maber. Ipayo mere ma payone mit adada bene ma ka ineno ijimo mere ka payone ata lubok lok obed pe ka ngeti pien iromo tongone mitte mere ikato mere wa i ka ma pe myero itimme. Man aye lok ma kemme ki kom kijing. Pwod abimedde ki nyuto tic mabeco ma kijing tiyo. Kijing obedo bene yam con Acholi tiyo kwede en me buko lela eni wek ikwany woko ki i kom cet lela ibuko ki lela. Gitiyo ki kijing pien kijing lodine ka dong otede en pe paro dong cupuria moni lenyo nyonyo ci dong ka ineno otedo lak mola gene lak gene ocek makwar kidi ocek makwar ci gine a lela a woko ki iye ci lela ni ma dong oa ki iye ni en nongo kiteto meno tic ma kijing bene tiyo kijing pe ber me yen aoba pien macce pe lyel oyot i kom yenne ka iketo i keno ca okene ibino inongo mac dok oto woko ento ka lodine-ni lodine-ni bene pe romo tedo i cigiri pien wanga dok gibuku ka gibuku tye ka lyel Ci ka ibuka mere ibuko ni ibuko ci det ka ineno ka pe ibuko pe timo gin mo. Kijing konyo jami mapol dok en ka iroyo bene en i ngom kijing ka iroyo i ngom pe top dye bene pe yelo bedo mere ata kunu pe paro gin mo. Atamo meno aye gin ma waromo timone anyut botwu. I lok madok kom kijing, an apwoyo. Wabirwatte nino ma lacen. An Okemo pa Lubanga.